Mon District kuntu 1973 te establish hoise, aji 50 sal hua laga din mangishe, A Journey of Perseverance, Unity and Prosperity ke Jubilee laga theme kuri kena. Special guest CL John, Minister for Environment, Forest and Climate Change and Village Guard pra program te kotha kura homoi poila leaders aro pioneers khan kinika dukh pai kena ahi ase, etu la opor te highlight kurishe. Minister pra pioneers kun khan Mon ke district banabole mehnat kurishe, tai khan ke dhanyabad dishe. John pra district 50 sal hua laga naam pra ekjon ekjon ke poila dushman thakile bi ekjon ekjon ke maaf kuri kena eke logote mili kena society ke age loi jabole janaishe. Program te Advisor Treasuries and Accounts, Art and Culture, K Kongnam Konyak, MP Rajya Sabha S Phangnon Konyak, New District Mon President Chingdang Konyak, former Chief Secretary RS Pandey, aro Konyak Union President Tongjo Konyak khan bi kotha kurishe. Program shuru na hua agete special guest John pra special Jubilee Monolith unveil kurishe aro Reverend M Chemyu Konyak pra prarthana kuri dishe. 50 years kuri aha time te, kam kuri ja time te, kiba mistake thakile, ekjun ekjun mon jokhom kuri thakile, aji maaf dia baji kuribo lage. Forget and forgive. Itu he bishi important. Itu kurilehe amar blessing pabo. Itu ekta ama khan kuribo napara laga. Bible te bi koi ase itu kam, itu forget and forgive is very important. Itu hi basic ase. Jubilee laga meaning tu. Ami ke itu kora nai, tai ke itu kora nai, tai itu korise, tai khan area itu korise, ama khan area itu korise. Itu argument, discussion, jhagara kuri thaka, itu khan sob aji ekjun ekjun ke maaf di dibo bole itu janai di ase. Aru achievement kunba kobo, etia age te ama KU president baba bi bishi koise. District napa ke ama Mon district pabole sal itu time te amar uncle Pandey bi sob koise. Ami chen pra 6 baji te khara kurile 6 baji rati punje. Ajikali 1 ghonta adha te punje. Eneka thakise de. Bosti pra chawal puhine khai thaka. Etia ami dikha tu, etia tu bishi advance hoise. Hoi, ajikali apni khan bacha khan Kohima, Dimapur dikhi kene, four lane road dikhi kene, etu hisab te kotha koi thake. Hoile bi etu nohoi. Etu khan tu 150 years pohcha khan ase. We are now only reaching 50 years to 60 years. To khetale napare. Etu karne youngster apni etu janibo lage, antas te aji kokai konam koan blame nokoribo lage. Kile ama khan tu last te aha ase to. Kohima, Mokokchung, 1872, 18th century pra shuru kurine advance howa khan ase. Tai khan logote ketia bi aman compare kuribo nalage. Etia bi kobo gole aman pari ase kobi, khetai ase kobi, age jai ase kobi. Ami dikha hisab te ami etia bi ase. Bosti te rasta nai, light nai, pani nai, thaka tu etia after state, district poa pisote ama khan Mon te bishi change hoise. Ki hoise? Sob jaga te health center hoise. Etia sob jaga te school khulibo parise. Sob jaga te road connectivity dise. Sob jaga te ajikali TV tower koi na, TV tower sob jaga te mobile tower khan sob lagaise. Eneka ama khan Mon district ahise. Poila tu ekui thaka nai. Paidal berai thake. Electricity nai. Power, water supply nai. School nai. Hospital nai. Eneka thaka, etia tu sob bosti te hospital pahunchise. Sob facility khulise. Sob bosti te school khuli ase. Aru sob bosti te rasta pahunchaise. Sob bosti te water supply pani. Aru sob bosti te electrify kuri ase. Eneka dangor achievement dikhise. Aru ekdam visible thaka tu ami khan etia Wangkhao College, Medical College, ITI Center, Polytechnics, kisim kisim etia ama Mon district tu paise.